Evet, herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi bu akşam yine çok güzel bomba tariflerden bir tanesiyle karşınıza geçtim. Gördüğünüz gibi önümde meyveler var. Meyvelerden size çok güzel bir öksürük şurubu yapacağım. İnanın bunu bir arkadaşımdan öğrendim. Geçtiğimiz kış öğrendim. Hakikaten çok etkili bir öksürük şurubu. 1 litre sudan hazırlayacağız bunu. Hatta şöyle suyumu da gördüğünüz gibi şuraya hazırladım. 1 litre sudan hazırlayacağız. Ve inanın o 1 litre suda bile yani ben kendi çocuklarıma denedim. Yaptığım bu şuruptan ablam da içti. Bir bardağıyla bizde olay bitti. Yani 1 litreyi tüketmeye bile kalmadı. O kadar etkili bir öksürük şurubu ki benim çocuklarımdan bir tanesinde bronşit var. Böyle güm güm öksüren bir çocuk. Ablamda da astım ve koah var. Onun da zaman zaman atakları çok tutar. Birçok ilaç kullanırlar ama maalesef faydasını göremeyiz. Yani daha ziyade balgam söktürücü falan verirler. Bu şurup öyle bir şey ki hem balgamınızı attırıyor ama aynı zamanda çok da güzel bronşları yumuşatıyor ve o balgam söktürücü şuruplarda içtiğiniz o öksürük atakları olur, böyle ard arda öksürürsünüz ya, öyle bir şey, öyle bir atak yapmıyor size. Öyle güzel bir tarafı var ki o yüzden bunu gönül rahatlığıyla kullanın diyeceğim. Ben kullandım, aşırı derecede memnun kaldım. Birçok tarif vardı böyle öksürük ilaçlarına dair bitkisel olarak. Ben de çok denedim hepsini ama gerçekten fayda göremedim. Yani gördüysem de öyle etkili şeyler göremedim. Fakat arkadaşımdan öğrenmiş olduğum bu tarif birebir etkili, buna emin olabilirsiniz. Önümde gördüğünüz malzemeler arkadaşlar. Şimdi bize ihtiyacımız olan şey bir elmanın kabukları. Bu ister yeşil elma olabilir, ister kırmızı elma olabilir. Ben her ikisini de koydum. Sizin elinizde hangisi varsa onu kullanın. Fark etmiyor. Bize elmanın kabuğu lazım. Diğeri bir ayvanın, şöyle gördüğünüz gibi bir ayvanın yarısı kabuk ve çekirdekleri ile birlikte kullanacağız. Ayvanın yarısını keseceğiz. Hem kabuğu hem işte iç kısmı hem çekirdekleri hepsini birden katacağız. Ve arkadaşlar aktardan alabilirsiniz. Kuşburnu kurutulmuşu kuşburnu, ama bunu bu şekilde atmıyoruz. Çünkü ne kadar kaynarsa kaynasın bunun içindeki tohumları diyeyim ben size. Tohumlarının bir özünün çıkması gerekiyor. Bizim o tohumlara ulaşmamız da blenderdan geçiyor. Şöyle blenderda çekilmiş hali. Bakın yakın pozisyonda göstermeye çalışıyorum. Blenderda çekildiğinde sanki böyle ayva tüyü gibi tüyler çıkıyor aynı zamanda içinden. Bu kuru yemiş diyeyim artık buna ben, ve tohumları çıkıyor. Bunu bu şekilde elde etmemiz gerekiyor. Yani görmüş olduğunuz, ben siz aktarda aldığınızda tanıyabilin diye dövülmemiş, blenderdan çekilmemiş halini de göstermek istedim. O yüzden çekilmemiş hali böyle arkadaşlar. Bu şekilde alacaksınız siz aktardan, ama mutlaka evde robottan geçirip bu şekilde dövülmüş hale getireceksiniz. 1 litre suyum bir tencereye koyacağım. Koyduktan sonra içine bir elmanın kabuğunu, yarım ayvanın komple her şeyle birlikte, çeriğiyle çöpüyle, yani her şeyle birlikte, ve koymam gereken kuşburnu da bir avuç arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim, bakın. Avucuma dökeceğim şöyle. Şöyle bir avuç. Bir avuç kuşburnunu hemen robota atıp geçiriyorsunuz. Ben bunu özellikle önden geçirdim çünkü robot çok ses yapıyor. Ve akşam vakti çok ses yapmak istemiyorum. Bir avuç kuşburnunun robottan geçirilmiş hali. Bunların hepsini karıştırıp çok güzel bir şurup hazırlayacağım şimdi. Ve yine her zamanki gibi ocak başına gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi her zamanki gibi ocak başına geldik. 1 litre suyumu şöyle göstereyim, tencerenin içine aldım. Tencere kullanıyorum çünkü malzemeler, su hepsi birlikte girdiği zaman doğal olarak çoğalma yapıyor. O yüzden böyle cezve veya ufak işte daha küçük kaplarda kaynatamıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle size göstermek istediğim bir şey var. Yaklaştırmam gerekiyor. Tripodum bozuldu. Tripodum bozulunca ben açı ayarlamakta zorlandım. Emin olun ayarlayabildiğim en iyi açı bu. Bakın ayvanın içinden çıkan çekirdekler arkadaşlar. Ha, düştü.
Elmanın kabukları gördüğünüz gibi güzelce yıkadık. Ayvayı da dediğim gibi çeriğiyle çöpüyle küp küp doğradık. Bunları hazırladık. Şimdi bunları ben hali hazırda elimdeyken şöyle suyun içine bırakayım. Evet, güzelce suyun içine attık. Şimdi şunu şuradan alalım. Önümüzden bir kaldıralım. Ve blenderda ya da robotta artık veya dövebiliyorsanız dövün. Geçirdiğimiz kuş üzümü diyorum niyeyse, kuşburnu bitkisini de bunun içine şöyle güzelce boşalttım. Ocağımızın altını yakıyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Bu kaynayacak arkadaşlar. Kaynadıktan sonra bir 5 dakika daha kaynatacağız. Çünkü bu ayva çekirdeğinin ve ezdiğimiz kuşburnu bitkisinin tohumların içinden çıkan özü komple salması, o ısıyla iyice salması gerekiyor. Saldıktan sonra da demlenmeye bırakacağız. Aynı zamanda da ılıması gerekiyor bunun. Ilındıktan sonra tüketeceksiniz. Kupa, yine benim şöyle bir cam kupam var. Bunun içine koyuyorum ılındıktan sonra süzerek. Yani çekirdeklerini tüketmemek adına süzüyorsunuz ve onu içiyorsunuz. 1 litreyi bitirene kadar da içebilirsiniz ama şöyle bir güzelliği var, yani bizlerde, çocuklarımda ve ablamda 1 bardakta kesti. Yani 1 litreyi bitirmemize bile kalmadı arkadaşlar. 1 bardak içen öksürüğü, yani Allah'ın işte şifası olarak düşünüyorum ben bunu. Tak diye kesildi öksürük. O gümbür gümbür öksüren insanlar geceyi rahat bir şekilde uyuyarak geçirdiler. Şimdi bunu kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra da süzüp servisini yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurubumuz kaynamaya başladı. Birkaç dakika daha kaynatıp ondan sonra altını kapatacağım ve soğumaya bırakacağım. Yaptığımız şurupta ayva çekirdeğinin çok büyük rolü var. Bunu belirtmek isterim. Ve kuşburnunun çok büyük rolü var. Çünkü bunların içinden, bu tohumun ve çekirdeklerin içinden çıkan bir özüt var. Bu karışımın jelleşmesini sağlıyor. Bu jel aynı zamanda bronşlarınızı rahatlatacak. O öksürüğün verdiği tahriş, o boğazda yarattığı acı hissini inanın o kadar yumuşatacak ki boğazınızı, göğsünüzü çok rahatlamış hissedeceksiniz. Aynı zamanda balgamınızı da size hiç acı çektirmeden çıkarttıracak. Öksürüğünüzü inanın şıp diye kesecek. Yani bizde öyle oldu. Yine denenmiş bir tarif, dediğim gibi kendi çocuklarımda denemiş olduğum bir tarif. Arkadaşımdan aldım dedim. Arkadaşım da çocuğunda denemiş. Onun da çocuğunda gerçekten çok etkili olmuş. Sizlerin de denemesini ısrarla öneriyorum ben bunu. Çünkü etrafımda da her kime söylediysem, yani bu videoyu çekmeden öncesinde, böyle kış ayları geldiğinde özellikle hepimizde bu öksürük hastalıklar, ateşli hastalıklar ya da işte kuru nezleler, geniz akıntıları oluyor. Böyle durumlarda kime bahsettiysem, kim yaptıysa herkes çok güzel bir karışım olduğunu söylüyor. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar bu bayağı birkaç dakikadır kaynadı. Ayvaların tamamen öyle yumuşamasını falan beklemeyin arkadaşlar. Çünkü ayva zaten kolay yumuşayan bir şey değil. Bizim istediğimiz şey ayvanın vitaminini, o işte şifa özelliğini suya bırakmış olması, ki bu zaten elma kabukları ile birlikte ayva hemen yumuşuyor ve şeyini salıyor, yani vitaminini salıyor. Önemli olan çekirdekler. O yüzden zaten soğumaya bırakıyoruz. Biraz da o jelini salsın diye. Evet, ben ocağımın altını şu anda kapattım. Biraz soğumaya bırakıyorum. Daha sonrasında servise geçeceğim. Evet arkadaşlar, ılınmaya bırakmıştım. Ilındı. Çok da soğutmayın. Biraz ılık içmenin de faydası var broşları yumuşatma açısından. Bunun içine çok küçük parçalı çekirdekler olduğu için benim şöyle bir bitki çaydanlığım var. Şöyle çok fazla parçaları gelmeden çaydanlığımın içine dolduracağım ve size rengini göstereceğim. Çocuklar bunun tadını biraz reddedebiliyorlar. Onlar için 1 tatlı kaşığı bal koyabilirsiniz arkadaşlar bunun içine. Ama yetişkinlere asıl tavsiyem bu şekilde içmeleridir. Bakın bitki çayı süzgecim bile
Jelleşmeye başladığı için süzmüyor arkadaşlar. Yani biraz bekleyeceğiz. Şöyle koyalım. Çünkü jelleşmeye başladı. O çekirdekler içindeki özütü saldı ve jelleşme olduğu için hemen direkt çaydanlığa süzerek bırakmadı. Bizim de zaten istediğimiz bu. O jelleşmeyi yakalamak. Asıl broşları tamir edecek, o broşları rahatlatacak olan, o sürekli öksürük ataklarının boğaza verdiği tahrişi kaplayıp da tedavi edecek olan o jel arkadaşlar. Bu da kuş üzümünün tohumlarından ve ayva çekirdeğinden elde ediliyor. O yüzden zaten özellikle onları koyuyoruz. Ayva zaten başlı başına bir nimet. Çekirdeklerini sakın atmayın arkadaşlar. Ayvayı kışın tükettiğinizde çekirdeklerini çıkartın. Ben şey yapıyorum mesela, onları kurutuyorum. Bir çay tabağına alıyorum. Her ayva çekirdeğini çıkartıp oraya koyuyorum. Bunlar yazın da ihtiyacım olduğunda elimin altında oluyor. Hemen yazın bile mesela çocuklar hasta olabiliyorlar. Havuzda oluyorlar, üşütüyorlar, şu oluyor, bu oluyor. Hemen onlara kaynatıp direkt bu şekilde tükettirebiliyorum. Bunları kurutulmuş olarak da kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar süzmüyor, yani jelleşti. O yüzden başladı. Jel içeriye yapıştı, suyunu bırakıyor. Şöyle ben size biraz göstermek istiyorum. En azından rengini görün. Şahane bir rengi var. Evet, zaten bana da bir bardak çıktı. Bu da benim için yeterli. Şu içeceğiniz bir bardak şurup diyorum ben buna. Çocuklarıma da şurup diyorum zaten. Bu içeceğiniz bir bardak şurup öksürüğünüzü %80, %90 kesecek arkadaşlar. En azından bunu kendim birebir çocuklarımda tatbik ettiğim için ve onlarda gördüğüm için öksürükten uyuyamayan bir çocuk bunu içtikten sonra mışıl mışıl uyudu. Öksürüğü de bitti. Daha sonrasında ertesi gün işte birkaç kez öksürdü ve balgamını çıkarttı. Balgam çıkartırken de zorlanmadı. Aynı zamanda o öksürmekten dolayı sürekli acıyan boğazı, o bronşları yumuşacık oldu ve çocuk rahatladı. Bunu ısrarla tavsiye ediyorum. Ve benim çocuğumda bronşit vardı. Daha önce biz hatta 3 gün hastanede yattık bu bronşit yüzünden. Ona rağmen şununla önünü aldım ben geçtiğimiz kış. Sizler de çocuklarınızla güvenle kullanabilirsiniz. Benim çocuklarım 10-12 yaş civarıydı bunları kullandığımda. Daha küçük yaş grubu için bir şey diyemiyorum. İçindeki maddelere, ayvaya, kuşburnuna, elmaya alerjisi olanlar için hele asla bir şey diyemiyorum. Lütfen arkadaşlar, herkes kendini ya da çocuğunu ya da yakınını mutlaka bilir ya da bilmiyorsa da sorgulasın. Alerjisi olmayan insanlar gönül rahatlığıyla tüketsinler. Çünkü hakikaten öksürüğü tak diye kesiyor. Ben böyle bir şurup görmedim. Çok şeyler denedim ama ben bunun kadar etkilisini görmedim. Sizlere de seve seve tavsiye ediyorum. İnşallah hiçbirimiz hasta olmayalım ama maalesef oluyoruz. Bunu arkadaşlar normalde bile tüketebilirsiniz. Tam bir vitamin deposu. Hatta ben şey yapıyorum, bazen normalde yaptığımızda bunun içine tarçın falan koyuyorum. Acayip güzel bir aroması oluyor. O şekilde de deneyebilirsiniz. Hepinize, özellikle şu anda hasta olup da buna ihtiyacı olanlara acil şifalar diliyorum. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bir de bu arada söylemek istiyorum. Ben aslında güzellik uzmanıyım. Size ciltle ilgili de çok güzel bilgiler vereceğim. Özellikle hatta yakın tarihlerde ben şey çekeyim sizler için. Çok güzel peeling tarifleri vereyim. Bir de ayva çekirdeği dedik ya, oradan aklıma geldi esasen. Ayva çekirdeğinden güzel bir botoks maskesi tarifi vereyim ben sizlere. O çok fazla para ödediğiniz kremlere 5 basacak bir tarif vereceğim arkadaşlar. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz, beğenmeyi unutmuyorsunuz. Sıradaki videolarımı takip için lütfen takipte kalın. Hoşça kalın tekrar.